tshoob npab pub lawm. No peb tus ntxhais Xia Yaj rooj tshoob lawm. Leej twg nyob ze ces tuaj koom peb na. Lub caij no neeg maj mus ua qos, tsis muaj neeg kiag. Neeg ces ua li lawv dag, coob yam ua ib thaj neeb na. Tiam sis nqaij mus mas ntau heev noj tsis tag. Leej twg nyiam haus npias no tuaj, peb xiab npias mas ntau heev. Tuaj peb xab loos ib hnub ib hmos. Tseem tshuav npaum no peb xij na. Npias los tseem tshuav ntau. Ntawd mas nws ho mas pais hauv os. Muaj laj muaj kees thiab muaj tub khem na. Lawv peb me nus. Nej cov thaij los koj sawv tsis zoo nraug tsis coj xuaj hawv qhia. Peb nyuag pem toj no thiaj li pom coj peb ze. Tsis tshua tshiab. Txiv Huas, neb ob leeg tig ua ntses rau pem txiv Txawj Pov tus no. Pom ces sawv tig, peb pab no tig sawv thiaj li pom. Peb nrawj os. Pes tsheej lab nyiaj rau hauv, koj tsis muab thaij kom tau lawv cov luag luag cia koj tsis paub ib yam dab tsi. Lwm hnub yuav mus yuav ib daim duab luas rau mas tsheej ob peb lab nyob qhov twg twb nrhiav tsis laib lawm. Thaij lwm no mus txog ces muab txoj mus ntxuav ces ib daim duab loj cia. Kuv xis tiag. Nej cov nej tsis hais lus ces peb muab xav tsis laib. Neb tsis hlub, neb tsis hlub, thaij neb peb tag nrho rau hauv lawm. Peb yuav cem neb. Ntxuav lab no ces yuav tau ntxuav me faj tuaj rau cov no cov ntsej muag. Hais kom txhob hlub heev thiab txhob niaj hnub pw tam tsis muaj mov peb mus txog tsis tau mov tsis hlub ho. Peb mas ua lub neej zoo xwb, tsis hlub nyob os. Tus tub los muaj hnub nyoog thiab kuv xav tias cov muab thaij sawv ntxov, nej pab thaij kom zoo, thaij kom pom cov paj tag nrho saud los. Ces nkawd mus ces nkawd tsis sawv. Puas tau lab? Cov tus twg thaij ces los thiab tsam ces nej ho tu siab tias tsis coj nej na. Cov peb ho coj, tso kom txaus tso peb uas yuav txhawb plig rau tus ntxhais thiab tus vauv los yog tus tub tus nyab na. Zoo tshaj plaws li lauj, sim neej no. Yog tus twg thaij nrog tus twg.